Cześć, witajcie tutaj, ale z kanału Freaky Gamers. A to jest Mikołaj. Nie, ja jestem O Boże. Dobra, idziemy! Find O Firework! mamo, mogę. Jak A zwykle. fantastic day for capitalism! Jak zwykle nie ma amunicji To do ja mojej... wziąłem! Kurwa mać! Switośnej. A teraz idzie bardziej w efekty elementarne. Na przykład to ma większe accuracy, ale ma mniej tych główien, ale weźmiemy go sobie. Dobra, chodź. Ale zacząłem od ostatnio lubić. Wow, wow. Co to? Bluza. Pani z jedynki! No. Lilith! Jep. Pozwól, że ja jej pomogę. A, nie mogę. Proszę pani! Ja pani pomogę! Siedź se, babo. Ja pani rzucę koło ratunkowe. Niech pani nie umiera. To nie milionerzy. Sobie tu mamy. Mikołaj szybko się włącza perk żydowski. Weź to okraść. Weź to okraść, wszystkich okraść. Dużo pieniędzy. I co? No. Iridium, Iridium? Where the fuck is Iridium? Just tell me where's Iridium and I get it. Where's Iridium? Pani! Ja pani pomogę! Się nie chytaj się, synek, zostaw to starszym. Mamy Iridium, już nie Proszę bardzo. What the fuck? No tak. Ma zero szacunku, klimat zburzony w Co to tam je było? Jaki fan begins? Co się dzieje? O, dzieci idą. O kurna, dużo bandytów. O Jezus! Cieszymy się. What the... Ej, plecy nam chcą zrobić. Kurwa, co ty robisz? Dostanę epilepsji. No idą na jednego shota generalnie, w porywach półtorej. O! Nie uciekaj, ty masz za sobą będę z Bandit. Cwana, nie? Kurde. Wow! No, ładne połączenie. Mój ulubiony karabin. Niepotrzebny mi. O, mnie też. Shotgun na razie pobija wszystkie pozostałe damage'em. Bandyty, skurwysyny! Pani. Po prostu na mój granat. To jest teśnego granacika. Jep. Panie, jeb! Wow. O! Fucking hell! Fucking gay. Fucking gay. Jetpack. Jej. Jeb. Gościu zszedł na jednego tego. Słabi są. No. Tylko nadrabiałem ilością. Tam. Wow, badasa mamy. Dwa badasy. Badass. Tam. Not so badass, you badass. Patrz na to. Dual wielding. No i co? Cię zesrało. Może ja bym jednak zrezygnował na rzecz czegoś szybszego? No ja bym zrezygnował. Bo to w sumie takie niby mocne, ale to wali strasznie powoli. Ja pójdę
Czego? Proszę. Trzeba się trochę Thanks. Trzeba być otwartym na broń. Tutaj proszę bardzo ładnie. Na Black Marketa mamy bony towarowe, kartki jak za komu? 38 euro dostaliśmy. Jakich euro? No Yeah. Since the vault opened, my siren powers have been getting a little awesome. Thanks to the iridium stuff. No idea why. Now, let's talk about rescuing my boyfriend. Hmm. Before the Bloodshots grabbed him, O, osiągnięcie. on the vault. Chapter Got no soon. plans to do with it. Dobra. O, jesteśmy classmates. Found a sanctuary in the city of- Wracać? No. Zaś, że mnie zaś zespawnują. Infiltrate Bloodshot Stronghold, rescue Roland. Why not? Why? What the... I just moved you. Hey, Bardzo śmieszne. To this. Reminds me though, Bloodshot Stronghold is full of real tough customers. Te. Wanna train a bit before you take them on. Państwo w państwie. You're doing good out there, by the way. Keep it up. Kobito by się przydała ta skrzynka... Znaczy bench... O, bo wiercą. Budynek nam ocieplają, no to tak właśnie się objawia. Te. Się kurwa czeni się. Albo Slender nadchodzi. Slender. Nie, zabieraj! Wszystkiego. Czekaj, ile O. to ma? Jak coś to sobie powybierz się. Highly effective versus flash, ale taki damage malutki, straszliwie. No. Aczkolwiek... Jak chcesz to bierz. W sumie częściej bym to używał niż snajpy i to sobie wezmę. O, Tak. Kadło na... bardziej lekki kaliber przeciwników. Chciałem powiedzieć lekszy. Niestety nie ma takiego słowa. nie no, ja jak coś to wiesz, w te karabiny idę, nie? Aha. Mhm. Jednak na dół. Aha, to już mamy uratować Rolanda. No. Three horrors divide. Rescue Wowan. Back in Sanctuary. Double sacek. Careful. The Bloodshot Trochę powalczymy. got all Pyro! You'll wanna get a vehicle to soak Team Fortress się kłania. Jak... panie. Nie. Jakie to jest mało skuteczne! Na Boga ojca, co ja wziąłem za gówno? Marcin Wiejski Fighter. Z wszystkimi by na pięści szedł. Jednak pistolet z elementarnym dla wszystkiego wykurwia w kosmos. No widzisz. A bierzemy po aucie. Po aucie? No jak? Nie, ja wsiadam do ciebie. Nie! Czemu? Jestem niezależnym człowiekiem. Dobra. Nitro. Ta. Dobra. Polimangi! Hand down Bullymong, to jest cel dodatkowy znowu. Aha. Zabij 15. A to tam. Jaki... Happy Pig! To jest jakieś oszustwo. Ej, Wiesz? możesz się wrócić? Dlaczego? Bo mi nie zrespiło samochodu. Bo nie wjechałeś w samochodzie, ty się dziwisz? Na rację. Czekajcie. Dym. Alfa skak, pamiętam skurwysyna z jedynki. Bieda czystko. Tam ktoś na górze był, nie? I za pierwszym razem dostał w rękę, nie, w tło? W co? Nie, w rękę dostał, sorry, w rękę jednak. W rękę dostał i się zaczął palić, nie? A za drugim razem dostał w banie i stracił głowę.
No to faktycznie. Dobra, nie ma czasu na takie pierdy. Właśnie. O, Happy Pig. A w sumie. Co? O, tam. Jakiś walw. Ja to poczekam. O, można kupić broń. O, a amunicję też? Tak. O, może jest ten, amunicja do wyrzutni rakiet. Nie ma. Ma to ci nowość. Jest coś fajnego? Snajperka słabo. Nie. Nic dla mnie. Same gówna. Dobra, jedziemy. Czekaj. Patrzcie na to. 26 razy 3, a mój ma ile? 18 razy 6. No dobra, to. Siadaj. Nie. Czemu? Ja jestem niezależny. A dobra. O Jezu. Nobody seems to be around. Just drive up and honk your horn. Aha. Maybe this won't be so Podjedź. hard after all. I Z. Marcel, ta misja, z którą się rąbałeś pół godziny. Co? Kolega z klasy nie umiał tej misji przejść. Rasy. A, strzelają. O, smarkam. A, Aha, mamy jechać tam. Dobra, jedź. O jest. o kurwa. O kurwa. Wow. No bo tam jest działko, to się dziwimy. Ja się dziwię. Dobra, uratuję cię. Nie. Dziękuję, uciekam. Spawnuj auto, szmato! Czekaj. Czekaj. No! Szybko. Dobra i... Jedź. Wys... Kur... Travel nas dojebał. The Dost. Lucik! Aaaa! You've been off the exit for hours. Thought you might have got brain or something. Kurwa, Mikołaj! Jakbyś był dobrym cyganem. Dobra, jedź. O, co? Spideranty! O, Spiderate King. Co jest? O, shit. Auto versus auto, prawie jak w Rage'u. Tak. Kurna. Że oni tutaj nie przetrwają. Pajączek. Select Spiderant. Kolejny. Dobra, jedź do celu. Eli? Trupak do Ej, celu. czy czasem Eli to nie jest ta, wiesz... Z Dead Space'a! O kurwa. Marcin, towar dla ciebie. Właśnie! That was awesome. Cześć maleńka! Oh, howdy! I didn't see you there. Jezu, uciekaj! Jezu, Nazywa człowiek potężnego kalibru. Zem tylko ty. musimy Queen Spider-Man.
Dzień dobry. O Jezu. Name's Ellie. My brother Scooter told me you was coming. Visitors round here. To jest kobieta wielkiego serca. Trying to rescue your pal rolling from the dam, huh? I bet you pulled those bloodshot. Shots if you drove up in one of their custom trucks. Co mam zrobić? Got one right over yonder that I crushed with Ja zwyczajowo opierdalam wszystko z luta. my bad. Well, I got a vanilla technical in the shop and most of the parts we need. Ja to mam w genach. Sklep z ammo. Czy będzie czy będą pociski do rakietnic? Nie. You could probably scavenge that stuff and patrols Znowu. around here. You'll have to blow up some bandit cars and grab You have to build up some bandage cash. Aha, musimy tych zwalić 5 tych samochodzików. Careful out there, Hugh. Znam tę mowę po trochu. Nara! So you and my sister are getting along pretty well, huh? My wife's good at what we're doing out there. Pa. Of course, you make fun of the way she looks. I bet if she'd set you on fire. Da. Wow! Skręcaj! Cofaj! Tam był ten! Wow! That's one part down. I got my catch around Eh, the station rozwalę go. Just haul your darn Ło! self to my garage if you see me. Okej, Co? no. Myślałem, że cię nie ma. Co? Nic. Jak mnie nie ma? Ja cały czas mówię do ciebie, a ty mówisz, że mnie nie ma? Weź oponę. Just finish prepping my truck for those bandit Ja cars. pierdziu. Zwyj to crap trap ma. They'll be good. Kawał babska. Albo hop. Nie! Co nie? Dobra. A tam jest, no. To jest kurwa synu! Stać policja! Obyczajowa. Mandacik będzie. To gdzie on jest kurwa? Tutaj. Da. Pierwszy w nas napierdala helikopter. Da? Dobrze czułem. Tam opona była. Czy to... Po nas repona, mamy ważniejsze sprawy w tym momencie. Na przykład takie. Da. Almost got a Gdzie jest bandit opona? car. Roland can handle whatever the blood Nie ma. Aha, jeszcze jedną. Zmienimy Don't sobie like auto. letting him get tortured any longer than I have to. Czemu? Czemu żeśmy To jest zmienili? rozdupcone. Już się ten... Już bo... No. To bierz swoje, będzie szybciej. Po co już Double ostatnio power. mamy ten... Dobra. Już niech będzie. Ostatnio, ale ja tu nie widzę żadnego przeciwnika. Zaraz się coś... A, O, jedzie. No widzę. Jedź. Aha! No! Double power! Dobra, mamy. Right! Just bring it back and get you rolling. Cholera. Z czego oni nawalali? Aha, mamy wrócić do niej. Dobra. Jakie wyścigi. Ile obiektów ma? Oh, where the fuck are you? Hello? Got your car ready over there. To jest jakieś dodatkowe od loginsa, ale my nie mamy czasu na dodatkowe. No właśnie. Making up some errands. All right, looking good. To się nazywa Bayer. Headed to catch around 60. Wanna give me a hand with... Have you seen those hood Dobra, to proponuję jeszcze, Cap Ellie Ornaments. zrobić tą misję i No, kończyć. Ten i byłoby. Bring me To. a few of those ornaments. And tell Scooter to stop Już nawet widzę jednego. cars on fire. I can take care of myself. Ale co jednego. Jeden samochód. Ale mamy zebrać Aha. ornamenty. Aha, Czy samochód też można.
Nie ma jeszcze takiej jazdy. No tutaj gdzieś jest jeden ornament. Dobra, to ty go tam złap. Ja jadę tam po kolejne. Aha, bo to... No dobra. Caravan Escort. Mogę wiedzieć dlaczego jak eksplodowały te samochody, to znikły? Mam jednego. No ja się już dobieram do drugiego. Mam drugiego. A jest to też drugi. Widzę trzeciego. Znaczy, to będzie trzeci. Holy shit. Dobra. Co to było? Cześć. Co za helikopter? Nie ma takiego. Co to za karawan? Nie wiem właśnie. Caravan. Mam! Kolejny. A ten drift? Czemu oni strzelają? Miś. Jeps, pięknie. I ostatni. Którego też już mam. Jaki cwaniak? Chciał 1 na 1. Dobra, wracamy. No, jedź Poldek. Och, ta prędkość. Mamy. Aha, to teraz jeszcze tam, wiesz, podkładaj, dobra? Aha. Ja już wracam. By się ładnie pożegnać. Trzeci! Iha! Co hot? Fajnie. Mhm. That one's looking good. No. Explosions, Level up! sign. Hell of a day. No, Dobra. czekaj. Teraz będzie wybór wielki. Co by tu kurna... ulepszyć. Co jest? Dum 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 A. dum. Dum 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 dum. Recoil, może elemental effect damage. I can't think of any. Fire Raid! Dum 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 dum. Dobra. Ach, te spojrzenie Reload. Mikołaja. Ta. Dobra. Dobra. Z tej... Dzień tu wschodzi. A odcinek się kończy. Tak. Dobra. Z tej strony był Marcin z kanału Freaky Gamers i... Schorowany wilk W. Tak.